بسم الله الرحمن الرحيم. Ламаз деш волчу, ламазах хаьдда волу саг, иза бусулба вац, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьадискахь хьахдина ду иза. Хьадискахь, цхьана хьадискахь, да, дуккха хьадискахь хьахдина ду Делан Элчано: «العهد الذي بيني وبينهم الصلاة», аьлла цо. «بيننا وبينهم», аьлла. Вайний царна юкъахь долуш долу дош ламаз ду шуна аьлла. Дош боху ду, акт боху ду-кх иза. Соглашение ю, вай йина йолу, керстаний бусулбан йолуш йолу барт иза ламаз ду шуна аьлла. «من تركها فقد كفر», аьлла цо. И дитина волу, ламаз дитина волу сага керстанал дина шуна цо аьлла. ТӀаккха боккъала а керстанал дина шуна цо аьлла цо. Иза боккъала а керстанал дина шуна цо аьлча, Ӏелимнаха билгал ма дарра, иза дин чуьра аравоккхуш долу керстанал ду аьлла Ӏелимнаха. Делан Элчано боккъала а керстанал дина шуна цо аьллехь. ТӀаккха иза, масалан, цу хьокъехь дуккха а деана хьадисаш ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дитина волу сага, иза керста ву шуна аьлла кхин хьадис а ду. ТӀаккха цунаха иза вайн тоам хила безаш бу цунах. Илла а, билла а тахана, мухли тахана бусулба нахана юкъахь Ӏаш волу саг, я иза хууш волу саг тахана, маълум мина ддини биддарура ма дуй иза тахана. Ламаз дара хӀора бусулба сагана хууш хӀума ду иза. Ца хаа йиш йоцуш долу хӀума ду иза. Массарна девзаш долу, даьржина долу хӀума ду иза. Тахана шахадат далинчул тӀаьхьа дуьххьара еш йолу Ӏамал ю иза. ТӀаккха ламаз деш воцуш волу саг Делах ваьлла саг ву. ТӀаккха иза тахана иштта ма-дарра дийца дезаш ду иза. Тахана атта дан дезаш дац иза. Тахана Ӏуьйранна ара волуш цхьа ламаз деш, буьйсанна чу веача диъ ламаз деш, тахана вай жима долчу хенахь вайна хууш хилларг, вайна девзаш хилларг, наха лелош хилларг ду-кх иза, масалан. ТӀаккха цунаха иштта хила дезаш дац ламаз. Ламаз, цхьа ламаз дитича керстанал деш ду бусулба саго. Цхьа ламаз дитича, цо иза дуьтуш дуй хууш, доьдуш дуй хууш, шена иза тӀехь дуй хууш, цо и ламаз дуьтуш делахьа, иза керстанал ду Ӏелимнаха билгал ма дарра. ТӀаккха хаза цу хьокъехь деана дуккха хьадисаш ду Делан Элчанера, ламаз дозалла дуьйцуш, и ламаз дитар дуьйцуш, и ламаз дитинарг керста вуй дуьйцуш, билггала деана цхьа гинйо, цхьа дӀасахьа хьийзор доцуш, цхьа маьӀна долуш долу хьадисаш ду, уьш ду цу хьокъехь деана. ТӀаккха цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Делан Элчано массо а хенахь олуш дерг хӀун ду? «لا إله إلا الله» ала аьлла волуш волу бусулба саг, «خالصا من قلبه». Хьахдо-кх цо, даггара цо иза аьллехь. Ӏелимнаха хӀун олу цо, и даггара аьлла Делан Элчано массо а хьадискахь тӀетухуш ду иза. Даггара цо иза алар. И даггара ца аьлча, цо и кхочуш хуьлуш дац. И даггара аьлча, оцу даггара аьлла долу «لا إله إلا الله» хьоьга Ӏамал йойтуш ю. Хьоьга Ӏамал йойтуш ю. Тахана ахь, масалан, хьо цхьана хӀуманах тешанчул тӀаьхьа, цунна тӀе а товжий, Ӏамал ма йой ахь. Ахь Ӏамал еш ца хилча, хьо цунах тешаш вац боху ду иза. Тахана цундела цо «لا إله إلا الله» бахарх пайда бац, цо цунна тӀе а тевжина Ӏамал еш ца хилча. ТӀаккха цундела иза цуьнга юьхь-дуьхьал, ма-дарра, хьийза а ца деш, дӀадийца дезаш ду иза. ТӀаккха иза нахана юкъахь айда дезаш ду иза, дӀакхачо дезаш ду иза. Ламаз дар вай керста нахах къастош хӀума ду шуна. И керста, масала, ламаз дуьтуш волу саг керста хуьлуш ву. Иза бусулбанех кешнаш дӀаволла йиш яц. Цунна тӀе докъа ламаз дан йиш яц. Цунах сагӀа даккха а йиш яц. Иза веллачул тӀаьхьа, Ӏелимнаха хӀун хьахдо, иза веллачул тӀаьхьа дӀакхосса везаш ву. Кхин дӀакхосса везаш ву иза, мусорке дӀакхосса везаш ву иза, дӀаволла йиш йолуш вац иза. ТӀаккха цунаха иза нахана дӀакхачо дезаш ду иза. И ламаз деза хилар. Хьан АллахӀца йолуш йолу единственный юкъаметтиг ю иза, ламаз дуй. Хьан ламаз дӀахаьдча, хьан АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг дӀахедаш ю. والله أعلم. Ахь иза цуьнга алахь, ца алахь, иза керста ву, иза бусулба вац. Ахь иза алахь, ца алахь, хьо Ӏелим саг валахь, вацахь, хьуна девзаш дерг хьукам ду. Хьуна девзаш дерг хьукам ду. Ламаз деш воцуш саг керста ву. Ахь иза хьайна лаьа цуьнга дӀа а ала, хьайна ца лаьа цуьнга ала ма ала. Хьуна цуьнца йолуш йолу юкъаметтиг лелая, хьуна цунах хьукам довза дезаш ду. И хьукма, масалан, ламаз деш воцуш саг керста ву. ТӀаккха ахь цуьнга иза дӀаала, ахь цунна дӀаалахь гӀуллакх дийр ду-кх ахь цунна. Ахь динарг гӀуллакх хир ду-кх ахь цунна динарг. Ахь цунна даӀват дан, ахь цуьнга кхайкхам бан, ахь иза юхаверзавахь. Хьуна ял хир ю цунах. Амма хьуна гергахь иза керста хуьлуш вуй, цхьа шеко яц, керста хуьлуш ву иза. Иза сен тӀе тевжина керста хуьлуш вац иза? Масалан, хӀун далил ду цигахь иза керста ца хилар, бусулба хилар, масалан? ТӀаккха цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, керста ву бохуш, керста муха ца хуьлу иза, масалан? ТӀаккха цунаха иза тахана яьржина, нахана юкъахь яьржина цхьа лазар ду иза. Даьржина лазар ду иза тахана, керстанал динчун керст ву ала йиш яц, ширк динчун мушрик ву ала йиш яц, ламаз дитинчун керст ву ала йиш яц, иза хьан болх бац, иза Ӏеламнехан болх бу, хьо такфир деш ву, хьо бакъо йоцуш лелаш ву бохуш, нахана юкъахь яржош тахана лазарш ду. Ткъа цундела и ши и лазар тахана даьржина ду, такфир тӀехь сов тӀехбийларий, и такфираха кхерарий. Ткъа цунаха иза вай юкъ барам латто безаш бу цу хьокъехь. Юкъ барам латто безаш бу. Тахана керсто, керсто ала дезаш ду вай. Мушрик, мушрик ву ала дезаш ду вай. Тахана Дала, Делан Элчано цӀе тоьхна, тахана Дала Къуръан чохь хьуна цкъа а карор дац, хьо мушриках бусулба саг ву олуш. Я, масалан, ширк деш волу саг бусулба ву. ХӀан-хӀа, иза ширк деш а ву иза, но бусулба ву иза олуш хьуна цкъа а карор дац хьуна. Ширкий, ийманний цхьаьний цхьана даг чохь хуьлуш дац. Керстаналлий, ийманний цхьана даг чохь хуьлуш дац. ХӀа, керстаналла-м ду иза, но керста вац иза, иштта хуьлуш дац тахана. Цундела илла а билла а тахана цхьа даккхий вопрос ду, и билггал долуш долу вопрос ду вай дуьйцуш дерш. Ткъа цхьа къайлахь долуш долу хӀуманаш, цхьа нахана разъяснять дан дезаш долу хӀуманаш, дӀакхачо дезаш долу хӀуманаш дац вай дуьйцуш дерш. Вай дуьйцуш дерш билггал даккхий хӀуманаш ду. Доккха ширкий, доккха куфрий, динехь массо а бусулба сагана довза дезаш долу хӀуманаш, и хӀуманаш ду вай дуьйцуш дерш, Ӏеламнаха билггал ма дарра. Валлаху аӀлам. Хьо сагана, масалан, насихьат дан лууш хилча, хьо цунна гӀуллакх дан лууш хилча, ахь тӀе а воьдий олу, хьо керстанал чохь ву, ахь деш дерг куфр ду, хьо ламаз доло дезаш ву, хьо, масалан, муьжгаш ялкхе къа цхьа а къаьсташ вац, олий цунна насихьат до-кх ахь. Ахь деш дерг даӀват ма дай. Ахь хаза дойла ахь иза, адаме хьаьжжина, хаза дойла ахь иза, масалан, тяжёлый валахь. Хаза до ахь иза, дӀааьлча кхетар волуш хьан накъост валахь. Атта до ахь иза, или тяжёлый, наоборот, човха а веш до ахь, масалан. Хьоле хьаьжжина ду-кх иза. ТӀаккха, амма хьоьга иза дӀа а гӀоьцана нахе вийца бохуш цхьа а вац. Я, масалан, динехь деана дац, даже керста валахь а, масалан, боху вай. Керстан гӀийбат гӀийбат дац-м олу Ӏеламнаха. Амма тахана керста бийца боху ма дац, и царна дина долу гӀийбат гӀийбат дац боху, уьш бийца беза боху дац иза. Уьш бийца беза, я бийцина Делан Элчано керстанах охьахевшина буьйцуш хилла, я Делан Элчан накъосташ буьйцуш хилла аьлла деана дац. Цундела иза, и ша и матта тӀехь дуй, адам дийцара, иза гена даккха дезаш ду аслунгахь. Ну, тахана, масалан, хьуна гергахь иза керста хилла, хьуна гергахь иза керста хилла, тӀаккха цунна хьокъехь цхьа аьлла-кх, масалан, допустим. ТӀаккха иза аьлла хилча, иза хьуна гергахь керста хилла, и хьан цу тӀехь, Аллаху аӀлам, Далла гергахь бехказло хир ю. Иза юха цул тӀаьхьа хьуна цхьа мацахь билгалдаьлла, иза олучу моментехь иза бусулба хилла хилар, я, масалан, цо ламаз долийна хилар, Аллаху аӀлам, тӀаккха уже хьайн хьоле хьожур ву хьо. ХӀунда аьлча хьуна, Аллаху аӀлам, иза ахь олучу хенахь хьуна иза керста вуй билгал долуш, ахь иза аьллехь, хьуна тӀехь къа хир дац. Амма иза къинтӀера ваккхар, ца ваккхар, иза мел хала ду, масалан, цхьайолчу меттехь иза ала йиш йоцуш хуьлу, я даккха йиш йоцуш хуьлу, я иза къинтӀера ваккха лур воцуш хуьлу, масалан, иштта меттигаш хуьлу, цунна иштта меттехь Ӏеламнаха сагӀа делла, цхьана агӀор тӀера даккха аьлла иза. Я цу сагана доӀа дина, масалан, дикачу агӀор. Цундела, Аллаху аӀлам, цхьа бехкам, я, масалан, цунна бехк хир бу аьлла ца хета суна, цунна иза хуучу хенахь, цо иза олучу хенахь иза керста хиллехь, я хьуна гергахь иза керста хиллехь. ХӀунда аьлча хьуна гергахь хила йиш йолуш ма ву иза керста ца хиллехь а, масалан. Тахана хьуна билгалдаьлла долу хӀуманца. Амма цо цхьа къайлахь тоба дина хила мега, я, масалан, цхьа къайлахь цхьа Ӏамал йина хила мега, я, масалан, кхидерг. Цундела и къайлахь ца хууш дерг уже вайгара жоп доьхур долуш хӀума дац. Вай хӀун деш ду? Вай динна, вай хьагуш долу хӀуманца Ӏамал еш дин ду вай. Вай хьагуш долу хӀуманца хьукум деш дин ду вай. Цундела вай хьагуш долу хӀуманца хьукум деш, цу тӀе товш дӀадоьлхуш ду вай. Ахьа и динарг иза ду, цундела цуьнгара барт хаттам хир бу аьлла ца хета, валлаху аӀлам.